Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум. Алхьамдулиллах. Фатиха. Дала гечдойла, Дала декъал бойла. Дала шен иман, собар лойла. فأصلحوا بين أخويكم. Шайн яккхаш таелаш, хӀара тайпа хӀума доьлча, вовшийн яхьаш гӀолаш, вовшийн дехарш дехча, вовшийн лолаш. فاتقوا الله لعلكم ترحمون. Шух къинхетам хила герга ду шуна бохуш. Дала доссийна долуш долчу оцу Къуръан аяташ тӀехьа а хӀиттина, Исмаил, тахана шу юьхье даьхкина тхо, юьхь Ӏаьржа долуш, халча хӀиттина долуш, хеша ворта шу кога кӀел йиллина долуш, вай кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа, Дала халкъе ваийтина волуш волчу, элча вина ваийтинчу, алейхиссалату вассалам, элчана дуьхьа, вай къобалбеш, вай шена тӀаьхьа дозуш хилла болуш болчу Делан гергара эвлияийн дуьхьа. Машаре дахахьара, маслаӀате хилахьара, ламаз дахьара, марха кхабахьара, дин Ӏамадахьара, зуькре, зерате гӀахьара бохуш, вайга кхайкхам беш, вайна сагатдеш, вай дика Ӏа долуш долчу хьолехь массо а хӀума ша бахьана долуш дӀа а хӀоттийна, вайна сагатдеш хилла волуш волчу вай паччахьа дуьхьа, тхо схьабаьхкина хилла болуш болчу хӀокху мискачу нехан дуьхьа, вайна тӀееана йолуш йолчу езачу хенан дуьхьа, оцу вай шина вешин цӀий гечдахьара, къинтӀера довлахьара, маслаӀат дахьара аьлла, шу юьхье даьхкина тхо, Исмаил. Дела салам, марша догӀийла дерриге а. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. АллахӀ Дала тӀейогӀучу заманна дехьа беш, сехьа беш хьалаш бойла. Ансар, тахана аша деана долуш долу дехар Делан цӀарца дехар ду. Делан цӀарца долуш долу хӀума, иза цул лакхара хӀума дац, цул доккха хӀума а дац. ТӀаккха бакъ ду, валар, делахь цхьаъ вац велларг, шиъ ву велларг. Вешин кӀант ву, деваша а ву. Делахь бакъ ду, хӀара Ясраил, хӀара хӀума Ӏоттаделчахьана, тӀаккха хӀара ТуркугӀара, хӀара сехьа берш, хӀорш хӀокху балхах цигахь долуш дуьйна а, хӀара Делан кхел ю яха хууш лелларг, шайн шина стагана тӀехь. Дела кхоьллина собаре а хилла, оцу Дела кхоьллинах теша а тешна, и болх АллахӀ кара дӀа а белла, юьхьанца дуьйна собаре болуш иштта хьабаьхкина бу аша таханлерчу дийне. Ткъа тахана хӀара вайна юккъе Ӏоттаделла долуш долу хӀума, тӀаккха ахьа къамелехь Делан калам хьалха а даьккхина, Делан дош хьалха а даьккхина, хьадаьхкина долуш долу шу бусулба нах, хӀокху бухьа болуш болу бусулба нахана тӀе. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шен Къуръан аятехь Дала доккху: аша сихо елашна, боху АллахӀ Дала, шайна гечдаре ялсаманаш, баккъала а ялсаманаш, шех кхоьруш болчу нахана кечйина ю хьуна ша. Юха цу аятехь хӀун нах бу теша, муьлш бу теша аьлла билгалдоккхуш хьадала Уьш дер бу шайна атта долчу хенахь, шайна хала долчу хенахь сагӀина хӀума луш хилларш бу уьш. Юха цу тӀехь, юха а оццехь ца сацадо аят: «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس». Делахь, шайгахь хилла йолуш йолу оьгӀазло, шайна хилла вас, шайна ца хилла болуш болу цатам, шайн велларг, шайн вийнарг, шайн Ӏовжийна долуш долу дог, шайн йоьхна йолуш йолу ойла, и дерриге а АллахӀе дӀа а делла, Делан дуьхьа, цунна къурд а бина, и оьгӀазло тӀеяккха йиш йолушехь, шен и дӀаяхийта йиш йолушехь, шен и лело йиш йолушехь, АллахӀера йолуш йолу ял язда, тӀаьххьара тӀе АллахӀ боху, къинтӀера бовлуш берш, гечдийш берш, дукха безаш ву ша аьлла. Оцу аят кӀел а сойцина хӀара нах. И ял шайна хьаэцар дуьхьа, ансар. Аша хьадеана долуш долу дехарна Делан дуьхьа. И хуьттаренна. Ӏуьйранна дац, гамонна дац, селхана ансар вай цхьаьна долуш, оцу тӀаккха туркос дина долуш долу къамел хьуна а хезна, кхуьттаренна дацара, гамонна дацара, делахь Делан кхел юхьара лелларг ша цунах тешаш ву аьлла. Иштта аша хьадеана долуш долу дехарна Делан дуьхьа оцу шайн шина стага шайна АллахӀера ял хьаэцар дуьхьа, церан цӀий гечдина, къинтӀера а бевлла Делан дуьхьа. И вай бусулба ваша оцу бехках, яра бусулба нах, цуьнан дакъа мел дерг хьалха битина бу. Веза волчу Дала диканца бекхам бойла шуна, бакъду. Хьо туркохара, хьо гӀерташа, гӀиллакх доцург цхьа а хӀума а гучу ца доккхуш хӀара. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, собар дуьйцучу меттехь, и собар дуьххьара хьайн легашка холам беанчу хенахь ахь динар ду аьлла собар. Догге хиллар хилла а даьлла, леллар лелла а даьлла, эрг ала а аьлла, чов йинчунна чов йина, дуьйцуш долуш долу къамелаш, тӀаккха кхин дийца да а доцуш, чаккхенга а кхаьччул тӀаьхьа диш дерг собар дац аьлла, хӀара хӀума доьжчахьана дуьххьарлерчу минотехь дуьйна хӀокхара, тӀаккха шаьш лелийна боху хӀума лелор долуш дукха стаг воцуш, хазачу гӀиллакхехь схьабаьхкина хӀорш. ТӀаккха схьадаьхкина долуш долу тхо а селхана хьеста а хьийстина, тӀаккха оха шайца лело дезаш долуш долу гӀиллакх тхоьца а лелийна, иштта тхо юхадерзийра. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀийнан наха вен ваккха а леха, Маккех аравала аьлла, Дала Жабраил-малик а даийтина, Маккех араволучу заман чохь Абу-Бакар Сиддикъ кетӀа вахана вайшинга, хьо шен накъост ву боху, вай Дала Маккех аравалий, Мединате ван боху аьлча, шен туьйдина мачашций, шен даьхни балхам ца беш, шен доьзале тӀекаренаш ца еш, вай элчан хьалха волуш, тӀаьхьа хӀуьттуш, элчан тӀаьхьа догӀуш, зуламца орца дойхьуш, иштта Мединате вахара и шиъ. Мединате а вахана, Айюб ал-Ансари хӀусамехь буьйса а яьккхина, Ӏуьйранна къамеле велира и шиъ. Вай элчано элира Абу-Бакар Сиддикъе: «ХӀай Абу-Бакар Сиддикъ, шен Маккех аравалар, хьан Маккех аравалар цхьатера дац хьуна. Ша шен цӀийнан наха вен ваккха лехча хьовзийча, иштта Маккех аравала ву хьуна. Хьо оцу Макки чохь виснехьара, дарж лур долуш, даьхни лур долуш, паччахьалла лур долуш доллушехьа, ша ларвархьама шеца араваьлла, Мединате веа хьо. Воккха хилла волуш волу Дела реза хилла хьуна Абу-Бакар Сиддикъ. Кхин цул доккхуниг делахьара, кхин доккхуниг эр дара ша», элира вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу-Бакар Сиддикъе. Оцу дийнахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу-Бакар Сиддикъана аьлла долуш долу воккха Дела реза хилла шуна. ХӀара боккха болх бара, ши стаг вен вийна, аварийца елахь, шен могуш-маьрша цӀийнан араваьлла волуш волу стаг вен вийна, тӀаккха декъий цӀа дар кӀеззиг болх бацара. ТӀаккха шу дахча оьгӀаздаха меттиг болуш меттиг яра хӀара, дуккха а кего хӀуманаш долуш меттиг яра, делахь уьш Делан дуьхьа шайн кога кӀел дехкина, Делан дуьхьа бохуш долуш долчунна къурд дина, иштта хӀокху балхана, тӀаккха маслаӀат де аша, маслаӀат дина, уьш хӀара нах паргӀат а беха уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стаг дуьнен чохь цхьана сингаттам гӀайгӀанах бале хьалха витина волуш волу стаг, хьан догӀу долчу къематдийнан халонах хьалха вуьтур ву ша аьлла, веза хилла волчу Дала оцу декъа дойла шу. Исмаил-Хьаьжа, сан къамел дахделлехь, и кӀант вайна ма-хаъара, тӀаккха лазийна больницехь ву, тӀаккха и схьавалор волуш вацара вайна ма-хаъара, тӀаккха и хӀунда ца валийна кхана Ӏуьйре хӀокху юккъехь хабарш дийр долу дела, хьахдо-кх ас иза. ТӀаккха совнаха нах бара тӀебитинарш, и кӀант тӀевитина а вацара бохуш, и гучу ма ца ваьллинехьа, вайн юккъера дӀа къамелаш дуьйлалур долу дела, дуьйцу вай иза. И селхана, тӀаккха вай хьеха а делира, аша оцунна тхуна пурба а делла дела, и кӀант больницехь хилар бахьана долуш, и тӀе ца валийна оха. ТӀаккха иштта хӀокхара, делахь, ма хаьа, ца хаьа, тӀаккха аша и маше хьахийча, и маше хьехор яц Делан дуьхьа долуш долу хӀума шаьш и чекхдаьлла аьлла, аша и маше ца хьехаяйтина, оццул доккха гӀиллакх хӀоттийна аша. Делахь иштта сагӀа доккхучу хенахь юкъа тӀе сан кӀезиг-мезиг сом-ком еанера шаьш. Делахь и шаьш еана йолуш йолу сом-том дӀаэца лаар шайна, бохуш долуш долу къамел ду хӀокхара. Ансар. Дела салам шуна. Бекхам бойла. Вайн юкъахь ахьа дашехь дали, стеган мах-м вай белла дойр дац. Делахь вайна хьалха дӀабахана болуш болу вай дика нах, вай Ӏеламчу нах, вай баккхийчу нах, вай дайша вайна юкъахь дитина хаза гӀиллакх дара, хаза масал дара. Вай гӀоране хьаьжжина лелийна цара. Вайн гӀоране хьаьжжина бахьа а диллина и бух. Дела реза хила царна, Дала диканца бекхам бойла. Оха, тхуна дуьхьало аша а ца йина, аша динчу хӀуманна, лелийначу хӀуманна юкъахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дешна нахана хаьа, цунна дешна стаг вац, делахь Ӏеламнаха дуьйцуш хеза, ша цхьана лула хьаша да воьдучу хенахь, тӀоьрмиг чохь хӀума яхьар дукха дезаш хилла-кх цунна. Чохь йолуш йолу хӀуманах доьзна дац иза, марзо ю иза. Оцу марзонна иштта вайн хаза дитина гӀиллакх масал ду, бакъ ду, тӀаккха вайн юкъахь долуш долу гергарло, и гергарло, иза лера а ца далийта. Вайн юкъахь долуш долу гергарло, и лерза а ца лийта. ТӀаккха вовшийн вай дин долуш Сехьа, сехьа, Дика ду, Исмаил. Вайн ма-хаъара, вай цомгуш нах бу, вайн чӀогӀа еза хан ю, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийнош Зилхьиджат беттан хьалхарчу итт дийнал деза де догӀур дац, халкъана тӀеаьлла. Буьйсанашка, мархий баттал тӀаьхьара итт буьйсанал еза буьйса йогӀур яц аьллера. Иштта вайна, тӀаккха Дела шен маликашца пуро йиш, тӀаккха маслаӀат ду тахана аша динарг. Дела вайна къинтӀера ваьлла тӀехьожуш меттиг ю. Вайна ма-хаъара цамгарбалехь бохкуш, вайн доӀе сатуьйсуш дуккха а миска нах бу. Вайн Украина бигча иццехь, тӀаккха оцу буьйхалле дуьхьал хӀиттина вай бусалба вежарий бара. Иштта Палестинехь дӀабоьдуш бусалба нах бойуш меттигаш яра. Иштта оцунна Деле доьхуш, аша шайна барт хиллачо цхьамма доӀа дича, тӀаккха иштта вераш, тӀаккха вайн Ӏадатехь иштта хьалха даьхкина иштта, тӀаккха кера мара а йина иштта юхадоьрзур дац аша къурбан. Хьаша иза коьрта лерина ву, тӀаккха шу тӀедехна а ду,